College ni logo naidi. Hwnkhe admission rok paikha hwnkhe thang tongo jotono. Tini hwnkhe ang college o thang tongo. Tani hwnkhe tini hwnkhe admission wngnai sixth semester ni, last semester ni, mane final sem, last semester ni admission tongo tini, oboni bai thang tongo, hwnkhe nai tongdi, iko lama phai sopaikha tabuk hwnkhe, hwnkhe tabuk hwnkhe thang tongo, hwnkhe college o soi malai sinai, tabuk hwnkhe xerox dukan o phai sopaikha, iko xerox dukan, xerox dukan o phai sopaikha. Sonokni borok kwrwi. Form lai paikha naidi, form lai pai tak form fill up khainai. Hwnkhe ruphu malai sinai hwnkhe admission bo wng paikha hwnkhe tai kunu khaijaknai kwrwi thang sinai. Logo khai obo hai se. Chini college ni logo naidi. Obo haino. Lens. Tak khailanai. Photo o hwnkhe kisa naithogo, real hwnkhe naithokya. Photo o hwnkhe kisa naithogo. Eko waisa phano khaijaya clear lens. Tei tabuk se naitongdi. Tei masa khaidi. Waisa phano khaijaya, tini se poila khai tongo. Paikha thangwi tongo tabuk hwnkhe nogo. Thang tongo eko. Tai bui bo kwbangma tongo. Tak thang tongo, bui rwgwi tongo ejang. Admission bo wng paikha hwnkhe, library ni bo kisa samung khaila paikha. Ta sanai thalik bo phaltai ron mela bo naitwi khe phaikha ta. Borok khoroknwi khe discuss khalai o tamo jani. Thang sinai. Complete. Khani simi khe bolong hogdi teibo. Khani kam. Science building kisa naithogo, aksrokni slai. Science building. Science department ta. Science department. Khe admission rok paikha hwnkhe thang tongo. Eko college rogo bo haino. Thangwi tongo tabuk hwnkhe. Admission rok paikha. Tini bagwi aswkno wng sinai video, tai khaimanliya. Hwnkhe chajak khe like, share, subscribe khai rwdi. Aswkno jotono hambai.